Assalomu alaykum. Hurmatli tez xabarning ko'ruvchilari, hurmatli YouTube ko'ruvchilar, qirg'izistonliklar, amansizlarmi? Men efir orqali qayradan sizlar bilan ko'rishganimga quvonishdaman. Bu safar, bu seriyada sizlar Chuyor o'rindagi Poltavka aylindagi sotila turgan uyni 20 sotlik yer uchastkasi bilan ko'rasizlar. Egerda sizlar Chuydan yer izlab jatgan bo'lsangizlar, Chuydan uy izlab jatgan bo'lsangizlar, anda Poltavkaga kelingizlar. Bishkekten chiqib Qaravaltaga kela jatganda Belovodskiydan o'tgandan keyin Petrovka aylinadan o'tgandan keyin Poltavkaga kirganda Moskva degan may quyuvchi joy bor. Mana o'shol Moskva may quyuvchi joyidan 200 metr o'tganda o'ng jaqda Komintern degan magazindagi joylashgan. Anin yonida o'ng jaqqa Ildiyga kira turgan Oktyabrskiy ko'chasi, mana o'shul ko'chada tuz Ildiyga 700-800 metr барганда сатыла турган 20 сотлук жер участкасы үйү менен жайгашкан. Ошол жерде биз сиздер менен жолугушабыз. Мына ушул көчө менен Ылдый тарапка централдык трассадан 500 метрден ашып, примерно бир 700-750 метр Ылдыйга түштүк. Тегиз асфальт эки тарабында бактарагы бар, тынч көчө экен. Мына ушул көчө менен Ылдыйга түз кетсе кайсы жака чейин барат мен билбейм, бирок оң жакта мындай канал, сай, дарыяча бар экен, андан ары өзүнчө бир полялар. Ал эми сатыла турган үй ушул жерде сол жакта жайгашкан жашыл дарбаза 20 сотук жер участкасы менен көчө тарапта дагы огороддон сырткары өзүнчө бир бактарак кылганга орундуктар бар экен, көрүп турасыздар. Мына өрүк турат бул жерде. Үй ээси бүгүнкү күндө Россияда, ал эми анын жездеси атайын мен менен кошо үйдү көрсөткөнү келди. Бул жерде квартиранттар жашап жатат. Аларга да айтылган. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшы. Экөөбүз чогуу келдик. Эл алдында дагы бир жолу саламдашып коелу. Жалпы аянты 20 сотук деди, а? 20 сотуктай бар. Өзүк сенин 19 сотук деп жүрбүз, бирок сатылбаган жерлери бар. 19 сотук ашыкчасы менен 20-21 ушундай экен, э? Демек түшүнүктүү. Киргенде эле оң жакка бурулсаңыздар, бул жерде көмүр кана. Ал эми бактаракты көрүп турасыздар, кайноолу, өрүк, кара жыгач, алма жана башка дарактар бар экен. Оң жакта бурушта кран дагы турат. Демек бул жерде таза суу бар окшойт. Таза суу кандай эмес бул жерде? Таза суу бар, чыкчу эле, бирок азыр айтканча чыкпай калды деп. Демек ремонт иши керек экен. Келечеги бар экен. Негизи бул жердеги айылдарда таза суу бар. Кошуналарда таза суу барбы? Анда бар экен. Мына үйдү көрүп турасыздар, Временка тивинде салынган 3-4 бөлмөлүү үй экен. Пока ушул үйдү сатып алып сиздер. Абалы деле жакшы экен. Ушул жерде жашап, ушул жерде бизнести кылып, бактаракты өстүрүп, жаңы үй салганга чейин ушул жерде эң ири жашай берсеңиздер болот экен. Биз биринчи үйдү көрсөтүп чыгалы, а жезде кандай дейсиз? Ооба, ичине кирип, мына бөлмөлөрдү тартып ал. Анда мен кирип чыгайын. Мына ушул жерден эки эшик менен кирет экен, биз оң жактагы эшик менен киребиз. Бул жер негизги эшик. Эгерде оң жака бурулуп карай турган болсоңуздар, мына бул жерде сөөрү тапчанча экен. Жайкысы ушул жерде болот да, э? Жайкысы болсо салкын. Өтө салкын, жакшы жер экен. Көрүп турасыздар, бул навестин асты сол жактагы биринчи эшиктен кирип турасыз. Мен өзүм кирип чыга берем. Бисмилла рахман рахим. Биз мына бөлмөнүн ичине кирдик. Лампочканы кайсы жактан жандырат экен? Лампочкасы өлүп калган окшойт. Сол жакта бир эшик турат, көрүп турасыздар. Биз ал жака өзүнчө чыгабыз. Ага чейин биринчи бөлмөгө, ортоңку бөлмөгө кирдик. Аянты 4×4 16 метр квадрат. Жылуу болгон бөлмө экен, отопление бар. Көрүп турасыздар. Отоплениянын батареялары да коюлган. Эгерде ушул бөлмөдөн биз оң жака кире турган болсок, көчө тарапта жайгашкан бир бөлмө бар. Бул бөлмөнүн аянты дагы 4×4 16 метр квадрат чыккан, көчө тарапта бир терезеси бар. Потолок ДВП-дан жасалган. Пол линолеум экен, утеплитетип алсаңыздар болот. Бул экинчи бөлмө болду. Эми үчүнчү бөлмөгө киребиз. Үчүнчү бөлмөгө ортоңку бөлмөдөн дагы кирип кетсе болот, бирок биз сырттан киребиз. Сырткы эшик менен кирүүгө аракет кылабыз. Сол жактагы эшик менен киргенде бул жакта дагы бир бөлмө бар. Азыр жашап жаткан бөлмө ушул бөлмө. Жана биз көрсөткөн эшик ушул эшик. Андан киргенде
Өзіңіздер көріп айқап тұрасыздар. Бұл бөлменің аянты 4-кө 6 екен, чоң бөлме. Мына квартиранттар жасап жатқан бөлме. Өзіңіздер көріп айқап тұрасыздар. Жылу печкасы бар, отопление іштеп жатқан бөлме екен. Егер де ұшыл бөлмеден 4-дегі есік менен ішкері кіре тұрған болсақ, бұл жақта санузел бар екен, баня бар екен. Көріп тұрасыздар. Андан ары кіре тұрған болсақ, бұл жерде печкасы тұрады, баняның печкасы. Бұл жақта жуынушы жай. Аянты деле кеңірек екен. Демек, жашағанға шарт бар. Біз емі сыртта жолығышамыз. Үйдің ішкі ауалын, ішкі ремонтын толық көріп шықтыңыздар. Демек, бұл жерде өзіңіздер көріп байқағандай, жашағанға шарт бар екен. Жезде, айтсаңыз, мына ұшыл жердің турасы қанша, ұзындығын анан айтамыз. Турасы... Менің жүр 16 метрдей бар да? 16 метр бар. 16 метр болғанда ұзындығы назірем тақ айта албасаңыз керек. Менің деле көзім жетпей жатат. Ұзындығы нарқы чекеде бір тал бар, ошол талға чейін айтасыз деді. Көрініп тұрады, чоң тал. Назірем бұл жер тосмекен, тосмодан өтпейлі қойылып. Тал тұрады, чоң тал. Бұрштар чоң тал тұрбай ба? Ошолға чейін бұл кітепке кірген да. Ошолға чейін? Нарақтадағы полияға чейін да жер бар. Тартылбаған полияға чейінгі дағы қошымша жер бар. Ошолға жерлер бар да. Демек 16 метрді сіздер біз дарбазадан кірген жерден башта ошол талға чейін есептейді екенсіздер. Екі жағын түп түс қылып қошындаларменен кенгешіп дуалды ұрасыздар, тососыдар, елеу аласыдар. Анан ашқан жерлерін ГОС регистрменен сүйлөшүп, ал жагын келечекте дагы кызыл китепке киргизип алсаңыздар, тактап алсаңыздар болот. Бул жагы ушундай. Демек, бул жай өзүнчө бир эгинтигин кылганга, дыйканчылыкка орундук бар экен. Анан эң жакшы жери негизи бул аймакта Беловодскийдин айланасындагы айылдарда, сокулукта, Карабалтада мал чарбачылыгын кылууга өтө ыңгайлуу. Полияға жақын, мына гектар-гектар жерлер жатат нарқы тарауында. Ал жақтыдағы аренда қаласыздардағы дыйқаншылықты қылып, мына ол біз сіздерге көрсетіп жатқан жер аянтшаға құрыл сарайды саласыздардағы бұқа бизнесті қатырып жасай өресіздер. Демек, бұл жердің келешегі бар. Мына ұшындай, сіздер Полтавка айылындағы Октябрьский көчесінде жайғашқан үйді 20 сотықтың ашығырақ жер ұчаскасы менен көрдіңіздер. Үйдің бағасын қанша дейбіз? Қайныңыз қанша деді? 9000 доллар. 9000 доллар кемі бар? Кемі бар, сүйлесеміз. Өзі Россияда? Өзі Россияда. Москвада ау, жай Екатеринбургта? Москвада жүреді. Москвада жүреді. Российский номеріндағы бері өзі азыр. Емне үшін сатып отатқан, мен ұшыны сұрау алып тұрмын. Емі ал, бұл жеге жасайын деген пландар бар, ойлар бар, бірақ қазір емі атенесе мошқа келіп жаса, деп та. Ошол себептен ошқа барып жашоо шарты бар. Ошқа барып ошол жақта жашап кетеді. Демек, ошқа қайтып атады екен бұл жігіт. Оштық жігіт. Аты Ринат. Үйдің иесі. Сіздер сөйлесіп көріңіздер. Бағасы 9000 доллар кемі бар деп айтылды. Егер де жаққан болса, анда сөйлесіп көріңіздер. Біз телефон нөмірлерін жариялап қойды. Ринатқа чалыңыздар. Плюс 7-962-070-41-42 деген телефон номерлерге чаласыздар. Әлемі жездесінің номері бар. Ошқа прямой чалсаңыздар, қаласаңыздар келіп көрсетіп теле берет. 0500-04-14-45. Мына ұшыл телефон номерлерге чалып, WhatsApp арқылудағы байланысаңыздар болып. Біз анда қайталы, кейінгі шығарылышта, кейінгі серияда жолығышқанша аман тұрыңыздар. Мен сіздер үшін қызмат қылып өрем. Біздің номерлер 0558-86-00-11. Бізді қолдап тұрыңыздар, қолдап қуаттап тұрсаңыздар, біз сіздер үшін дардаңдап Қырғызстанды қыдырып іштей береміз. Көрішкенше.